Assalamualaikum lor, jumpa lagi di channel Wiwit Komatsu. Progres hari ini lor, ini pemasangan pompa ya, yang habis kita repair. Oke lor, jangan lupa like, comment, share, dan subscribe nya ya. Cekidot. Oke lor, ini lagi pengencangan baut-baut ya. Ini pompanya harus kita repair. Ini buka satu nih. Lur, pengetes alat ya. Pompanya habis repair lur. Kita tes dulu ya, apa tenaganya mantap enggak. Ini tinggal nunggu reducing aja lur. Sebentar reducing kita kotak dulu.